rong asara tu ik marli bong marli ni marli atu nili lama bangke ki jumi po bangen nili nili rekhe la ke aprang mana pulo ki jumi ta nili rekhe lun rekhe the lun jai se ta ke the ko bangali wen ke kana ba e kan the ni se bang ta jumi ni ako ahok alam ninggi lo pula tante ki jumi galila jumi me ahok alam na ninggi ke di jumi me la se jumi me sita ilitum non ke arjunan ko lo kopya bo se arjunan ko ilitum hala ahok alam aprang penta matha dunde det pena potsi ha harokresir kebra trokke rahini aningkan election dolo APHLC tum dakte dan dolo election harokresir kebra trokke rahini aningkan nelipo basain ki Kathar ke wothat langso pensi cedan dolo lapen dak abange trokke rahini aningkan raidang inti lone kalite barilong terang lone si dapen ni cedan dun halawang soho ta ilitum dak kongres apansi pehaila karbi adorbar apansi pehaila karbi adorbar aprang Samson singing tige do hote mesen seta Aphi ke Samson singing kiapan bikar pijet pen pichilak Aphi ke akaprek amunit tumsi tirailo karbi adorbar ta anke karbi adorbar ta karbi aphan lege chelang kali lo nang litum chini harokresir kebra phokebra hini aningkan council dolo halawang so council lake interim council bulo election ave kangwai chotana halawang so ho aphan kangwai ke bang krehini lage karbi aphan sai si kangwai athema kangwai ta DC si kangwai DC bang Chohang lama si karbi aphan an ingwai chot hala CS boot pulo lapen ke seta government tum hala ding de lo lapen Aphi bang ke Janardan pathok si ingwai lo Janardan pathok ha borpeta penwang lo alang lisi dak nang tirai chip ason lo deputy chairman nang yaplang lo lapen ke tribal kalidia atumapanta MAC banhal so ke MDC pulo MDC pa cheplang det lo lapen Janardan pathok ke amethange deputy chairman non BJP tumle hala ojit di aphan ke deputy chairman piko deputy chairman pule te pilo council ahem phulo ini tum amme ahem phulo alangi yo itum amme ahem phu si bongali bina angge tipu ke itum ke akang tim pupudi itum ta ke pupu eta amme ahem phu bange bongali hala so bangke borpetaso Janardan pathok lapon si nang bila athima ilitum non kelang dam nanji ke election hello Kethan ne akam lo ilitum adet ke athima itum adet ke democratic country pulo democratic pulo te nilipu bom lo la ke Greek alam damos kretos popot demos kretos aprang ke richo tumsi det kachari non ke itum Allah ne ilitum Allah atum si cari ni ilitum Allah cingwai nangi ayla itum Allah ke cingwai ke election hot hello cingwai umma da phal itum tangwai po la hello dak ilitum ke election pulate phak ok chunangi hol jun long chom namji kovi chodon long ni ye posa Chohang dun long ni la hello badi itum alam lo la hello setan la pokali dak election alam pulo la hello election kita babangel la hello law relating to election pulo te akim men nei apan si kangwai nangi dei ilitum ke kumat man ang kitchak te kang pek la pan si tum kangwai amunin melo ne henlo ne tum lang le muthen ang chak te kang nangi di nili tumarong dala hello nang chak te kang nangi ni tumarong
tika rong lo rong ang bong la interlocking apot silam det nang ji pulo la hello ke tek nei pulo ke menai pulo amat ala tum silam da silam le de la pen ke not itum thang na chupun e sita la election tanda na phi ke thang na chupun e lo bang e phanaman ke ang hep ahem ta na pilut pulong le de ji la son si ke plan ante election hoke itong akin menne ko mat amunid lo la pen a party ko pilo la talang nang ji ko ala so a party itum ko pilo ke claim kang tu non BJP itum bangke alang litum ke tribal ST SC more the back po sa ninyo budi SC tribal atum apan pichi nang ji pivir nang ji po si alang litum ke hang la son a party itum apan ilitum pe hailo te ali do poma Aphi to warge nang pigi puge nang pugok po kita gi putang lo ako ni tanang putikan ke laban ke setan ni party ko pilo hala hilo ke lang nam nang po ni ka putikan le po boto ana selam de po apang ni putikan lo ni puge wang hon ni tum jo thom ni thom ha borpun tarapun ke dodang hala po helo bodi biang long bang most backward le borpung tarapung na helo laked nilipen dar baguri bodi korkanti lapen nilip lapen dar baguri te jaso do chat la ne pelne hala po aling na tu ya de la helo most backward kahe non nei ke backward nei area le ni tum imnara horsi dun bodi ang nim ke tan suli aju motorcycle pen kedam ni pan komat ni sini pan ai pon depend rong pi ke solai pon tu petan petuna jang pilut belat la puson aju la ila most backward la ke kapapin ne area lo ni tum keming tum piklo hala so tawar silam de jipura nilita pulo aman ni lia bangai silam lia bangai kalilo silam kang tum tepo bangai kalilo ni panawan pa silam long le det lo rata tu ni tum rem tan lo di non matata batai sige lang sina pupade itu ni pupuhe lang sina non ningkan po dei la tam ke klen ne ya tu SC murdabat ST murdabat puge puatum ningkan po ko cerai ilitum pulo nitum ningkan po phi hailo te ba jong si re-election dolo te nitum jata klem eji pupade la nitum bi klem tong te ko sidang ko pipilo ne ke klem te kangji Allah ko pilo ne ke selam ji nilitum da po baje mu ga selam tu ya pange kuman lo ale ke video rata tumlo nang tumpulo nitum batay sige lang sana pupade ningkan po la po kalau pula ben si damben po la si ha 1960 ningkan 62 ningkan itum autonomous state nang gipulo election thordon lo nitum FHLC atum pan perem lap lo karbia tu inut ta hay dunun nilipo bang ta achitim met ke long dun so crossing teron bang 10,026 long lo nilipo bang 5,600 long lo lapo hello lapen ladak ta pusak thaklo lapen 1967 aningkan election ako do thule APHLC atum ako thordon thule lo itum APHLC pan perem lap pen non ningkan phokep dam tanglo budi ningkan phokep an mong tarbi atum non pilo ka cheplang apor ke dam bom lo ke apor ke dam along si hala bang kichi atum nang lut bom lo ke di Allah tabang silam bom lo ke di lo teng si jat ta klem hi ke di perse ke jat ka cari pulo tante jat ka cari panda Allah do rep lo nang itum pan pulo hala ration card ng pipe po di BJP kalite po hala Allah ng BJP ba kongres lang nang ipupi hadaki jong si hala ko mat maganingi lapan ke FIR pijet tame pulis mapenep me latong pan Allah lang gitok do itum la chini ne bude non garbita na mejang lola se nemo pen apran sine ninge ji po manili pan ang paningi tulong le lo non garbita yang lo ange kamting po lo po alamang an ke hala lo lamang ni nang tanong le lo ange ange itu adet ke sita lo ben ke carian ta jat tame lo ben ke cari la si monta nito
Nangke lo ka Kethan ni mat lo ma halan nu deng do ji ku poma lo tong ga lo lam nong ga ju poma ding ke plang be lo nong no ba ke la si en than da than o thu the det nang kok po ini tum sik schedule ko pason si ke long dun lok lo te sik schedule ko pilo ini tum aprang ko pilo tarbiyatum aprang benta itum methang are chodo methang are chodo lapen itum methang arai jodon itum methang adet do lapot si itum India munit takali aprang ke Harok rener kebra in koira trok aning kang si itum India munit ke plang dun Harok rener kebra in koira ke thom in koira phi aning kang mana tum ron bang lo lapu betin ang cerai tip lo lapen ahom rechu la asam kacaria bang tak kajul lo ha abitis atum long si cepat chong dan lahak ko kata mana tum pan plung nang yin nang rap dun nang yin posi alang litum ahom resio tum suning ridam lo British atum bang lo mana pan plung jui lo la pen plung det pen lam don se tok lo lam don ke se tok pen in kan lo ma la ke bharok ner ke pra in koira trop aning kan to nar lo ma se tok la ke hayan da bu po dim ha bol ma long itmi alang roi do isia aton arong sotia ke te pitu halada hadak se jet tok lo to ma nang mong lo ma se tok ahom recho British atum la pen ke man atum song thom atum jet tok lo song thom atum jet tok det pen halabang soal ni pen Harok rener kebra in koira trop aning tan thang chikyo in koira phi arni si halabang soalam don ke tok lo halabang soalam don ke tok arni pen si itum arbi atum banta India arlo pilut pon chok lo British atum si pilut pon chok lo India kahahon arlo pilut pon chok lo la si halabang soal ni pen itum India munit cheplang lo an ke pilo ke cheplang British atum nang theglong lo itum ke methare chodo methara arondo longli ke ron aron jata methara rondo det kachari ke bisar aron anda do lapod la ke pedonang pulo British tu pedo bomanang la ke mesen pedo bomana la pen le pape klem bomana pulo la si ili tu pan ason ka prek pen si itum pan cari lo la ke partially excluded area pupen la pen excluded area paron ben si cari lo partially excluded area puke achit tim ke British tum nang hahon dun tu achit tim ke itum karbi methang he chahon nang ji pulo direchu karbi habe pin po anta do bom lo halabang so an ke pilo chepla Harok ret sir ke bra in plik ke bra throk aning kan ke British tum ke dam thuji apan ti siglo but si British tum je matha itlo ante ko pulo itu si Harok rener ke bra in koira throk aning kan la arling atum tarbi atum bad khasi Chohang garo atum bhan anta itum naga atum bhan anta itum India luwan det lo moni tum dam thujoy lo te labang so akitchi atum Bengali Bihari jat atum la itum tribal atum bhan chinnik det po puchinisi ili tum bhan pulo nang tum akaprek adet Islam det nun pusi crown colony po adet itum bhan nang pilo sita crown colony pulote British atum nang army dak dopok ye la si ilitum tarbi atum Chohang garo naga atum pulo netum British along ke dodelo netum India lo dopo pusi itu mesen pen ilitum petik lo mesen lo la si itum India lo dolo India lo do dat pen ke pilo ke plan an ke India tumbang methara det ke selam lo amithara det ke selam ke lahilo constitution la ke India det ke maron lo hala dak Delhi along constituent assembly to along la sod apot selam lo labang so aron selam lo India det ke aron constitution polote det ke aron la ke tumani hinodak apot laban eres nang yipo aron abang kali la ke election la son helo kapati nang yipo abang takali labang so aron along si election to solo masidonang pota aron si selam nun po si dak apo ke tokso son ta taxi lagi India phanta do ka belo seta itu phana bangke
nang tung ke karbi ino arat tuan ke pekje apa nang tung metang adet asuk ketim not usi itu mapan la sik schedule silam lo sik schedule ke lake det asuk ketim Aron lake det asuk ketim Aron Aron kasi jata claim day non itu tu non council dong Aron Kacheni nelot hang Kacheni nelot aning hang claim lo la tombang ke angge itu ke pobat lo non tu so ke pobat lo तो वाले धारे बुढ़ी लाजस्व तो वार है दे इलाने हो सिनेकान पॉकेट सिनेकान टॉक्सिक का फिल्म उन एक पूरे को मत आप तुम से के प्लान हो मत सोन है दे बाहर गोला भाग बैठे अंदर हर लोग बैठे था अहोम तुम एरिया अंदर तो वार के मिसु सबली हाँ नागालैंड जसमेट के मेघालय फांसी तुम Rong besian dabang black top saya say to waranta. Di, non ilitum, minkan toxic ilitum India allo dolo, council dolo, itum ahem no anta, si parpong to, lathak, inhan kivit, na helibody to, mat plaster to, lagi. Itum estimate silam lo te, engineer tum estimate silam lo te, nili takasir silam dun nung tangbang lo, mat plaster, estimate dan si itum a plan dan si silam lo. Mat plaster pada tu, cement plaster pada tu. Nong mat plaster di itung kalbi itung ke 90% ke. Parong bang petroxil kep pada balaing han ben tivit ahem lang itung ke. Cuma tolong lason afata beno. Naga tolong beno. Hizo tolong beno. Garo tolong beno. Hal tolong ahem ke. Incin ben, cement ben, harlong ben, sangti ben, iting ben sekitim ahem say sila ala tungke. Non itung bangke halabang so as sikhidul ke London army ben. Sikhidul tatang na chini ni atum hansi itung pese dunrong le election. Hala election hot nang kicak hek atum hansi itung iproy dunrong ti kilo. Nang kicak hek apa? Election hot yo. Nang kecak, lagi kecak ni ke bang, kehaya pada bahan ning hang cak ho. Seta lamba ke kupilo. Parti bang ko sonno. BJP pulote Bharat dia Janata Party. Jadi, latung kupi bhalo ke kroy, latung ke kroy ke monusmriti si ke kroy bodi, monusmriti pudo. Monusmriti ke pilo, monusmriti long ke kita pela pulo, pilthi ke indeng pido, kelas pido, boleh berada. Kelas seni pido, atrai tupai, atrai abe, kelas seni sido. Nang itu nang buji dun sungkung, nang yang ini. Sekarang itu nang buji dun sungkung. Ini paman ni lininnya yedak lote nang itu mau pita tekelon dah. Nang ke at least dia suka nang yudun lo. Ala son siga ningjeti pu apan ke hemar locin kilong po akita dan nilwani pulo isya bangawan laha gari lo bijalan po gari dagwan lo neda masalah ga anapik lang long ledat la hala dak pilo munus bitia long itu bamon atum anke la bromo approval si nang ceplang lo la ben khotria tum anke la bromo apang ben si nang ceplang lo na ben Boisya tum anke la brahma apat long bensin ng Japlang la. Bukadi, apen sudra ilitum tribal tum anke brahma aking pak bensin ng chon lo. Bukadi, aking pak pen lang ta. Aking pak bulote la ke itum wuhidong lam dari plang tek ta sa plang tek di. La hem lut la si itum long iking cham de tik hem ta lut le kalimala. At hem akit akasaur iking along dokok yumini anda iking along halakasaur along si tribal atung keduk pusipu itu ompa BJP atung ipula helo non latum ilitum bang tawar selami ma kahit sa lolo lehe itum bang sakoli ng piyama kahit ang pipilo lehe lapen itum bang leader piyama kahit ng pipilo itum bang bil ng piyama kablang lote bil ng pipilo kahit lagi Nitahig Lord na lagi Nang pipilo lagi Itong panagapiduk ya panlaksi Latong ke klem lo BJP atong ke Lasi Paro Krisel Kebra Pukebra isian ng kan sensasalong Itong bang paro muluk ang bong karbi ang lawar lo Karbi atong bang trok ner kep rener kep 88% Bang trok ner kep rener kep Bang paro ang bong pet Lapin kep Tribal atong pangrupet pen bang trok sir kebra trok do
Harokre sirkep la pokebra isian inkan. La penke Kongres atum. La penke Tarbiyah Darbar atum. La penke Aphi Janata Party atum. National Party seselo. La penke non BJP atum. Nang cari bodi. Non kese plan ke pilo. Haro suri hidira. Krisian inkan sensas along ke. Piol along ke. Bang paro ang bong. Amuluk ang bong. Tarbiyah atum bang. Pikebra privet lo. Pikebra privet lo. La penke Private atum pangrumpet bang paro bang pen bang pokebra povet lo. Non ke bang pokebra pota velo. Athema juhet BJP atum kacumata NRC long amen ka ve. Bangali Hindu atum panan dak papedo et lo. Pungli poman ne panga pung pledet lo. Ke wang tu sike claim tu lo. Ke pungli langa lilo council lo masina pilut tu lo. Non ke BJP atum makam lo. BJP atum makam lo. Non Ili tunghalan ng cak dia damat. Dak tuwar silang dat sita. Ada bangke, halapua bangke bang. Eke kici atum sika hahon dia na council. Labang sila thadana lang. Tuwar lo kahahon ponte. Hala nang kahahon atum yang si. Tuwar ka silang ta silang dia lopot. La tuam hanga pijok pupu dedi. Nang tulong liya ka pwek dolang. Dak bawali na pendomong pusi bangay puji. Nang sopi ito ang pan dongali ben si panglinon puso bang ikipuji ayahla nang sopi ito mamenten dongali o sachi wan krainon puso bang ikikemji kalima ka lang non klembom lo kalason di lapen itong kiduk ong po rong kang pen amri pen cintong pen kiduk ong po ito masamara ito hat dongali lapen asamis ito ahem si sakor kiduk haladak si ohomia kasi plangdun non lapen karbia to haladak aning karo niso pag ohomia siningye cholo karbia lang ningye pekhedat lo si aning karo halatu lapen bijoy phangcho pudo den thawalia sor hab nili dam halata to warabi ni tum school aso do hada den thawali asor ni tum school long napapahedo nin tumti hala karbia to Asamis ahem si papedodo kanto. Halos sumilaro hang pitan atun taloke. Asamis ahem papedodo lo. Amalang ipan met horduk body. Sumilaro hang piapan. Lapen asop ako ti anjir bang hinido bang ethomdo halato manta karbia lante ni etno. Lapen halat den thawali Bijoy senar po bang panke non akur talal etlo. Bijoy bora punangge. Bang non bora soikia deka pus akur take larsai selo itu ampan di lagi lam jumime di ni kaningi he asap ta jumime lagi abinongge si ahok alam kaningi pulit alam ke jumime dari jumime pun lakto itu nang ne pulit ke putrong la take dirlo enta mula helo alam mange jumime se ta ahok pot labang kro itu nang jipu si ili ban panang po ahok ko mala kaningi lahila pen komar lagi claim ji kaning ye chok tagalila ke claim de nang yela hala Israel to alidar Moses po alidar alang lige politics ta claim lo bormo kan ta claim lo rat apan ka kapijok ka kam alang lipilo landa ni ninje te ko kalima lang de akam henlo ke claim te alang lipilo ni landa ninje te apot nang ninje te bala nang ipaningye nang puge halata itu la si ai ka bang sikan ningi dundut ame thang lam ke dok pen ningi thekhe alang like akama bang eklem the la hello no nelita akid dok alam nang ningi wala tama mo akama bang eklem the jetlo ten nili thang ta la ikai be kang reng kring abos tu chok ana to nelita eklem ni pore de ke pilon te nitum epch to maninga hang ko pilo nitum aning ke hang ke Sik along ipo inkoy ano along paragraph inkoy along pulo tribal ato ang hanap ng G na sinilitong pulo election kito ta tribal ato manat ng G vote kipita tribal ato manat ng G na voting pen na soal voting pen nililiga pinchong way gali lagi Dr. Dogdi argumisen tagali laki muted dake pula po hello ni paragraph itom para may ikoy ating pen tribal itong sinjot na jakong chodji nang liapat na dala sumsilong chodji lapen sa Korean dala sumsilong chodji
non nang ili tumapan BJP tuman nang tumapan mesen jata kem F20 bade cikloyon tho apran ko pilo ka plan bang suri isira bang pharoke thomra phikebra pho master kam pilo suri isira pharoke thomra phikebra pho master kam pilo halo bang songbong inglo arat atompan bang throk kebra hini anak tipi bang throk kebra hini anak ili tunjuk ta upos pedi itunjuk ta thanjo yedi kaise tunta thanda pupe hala unemployed kar biyo ta tunta thanda pupe ili tumda nili tumata demonstration silam lo lapen ningje ola la salam setan nili tuman parak adu tapre ke thanda ningje dondalo nang litum da chini ne bini lake di angke kecil tum bang suri sira bang pharohin nila bang thok ner kep lake thom ke kecil tum sai se master akang ante lana lang makejur kali lang la hala mo ya prang esona bang ala itu ma population bang aphaya bang Harong bang pen karbiatum bang pikebra pira jobadi lolong pulo Aron along josi karbi ang lo pukipubon hilang pulo tangte itum ong in nesita bang pikebra isido nang bang harong bang pen non itum bang pikebra pira lo ade alam bang kita ke karbi ang long kalilo hala kongres atum karbi darbar atum Janata Party atum BJP atum nang cicak nang cicak pipig alam tabak pipig hal tu seta alam keklem abang keklem abang pila non ke karbi aglong kalilu non ke ahok alam ben ke lapen lak itum karbi aglong kalilu po abang ke bongali bihari atau ke cini pen milo la salam magi hal tu abang ke nang tum la si ani sihat atum lihat nang cetan lang student atum pen inut bujar kang ni abang bongali bang cedan lo nang tum karbi atum ceri nun pu nang tum mantulo ni nang tum dak pengkat nang pu nang tum karbi adak kali laki pu bang ke pu hala cak semet titi hadi alam ke jumeo lo hai kongres tum BJP tu hala tum menu ma election huta dang se cak dum pek lo se cak pek lo amunia ke tum koson lo kopia parti lo lah kopia amunia akarektar asuritro koson lo ini tum lang nang po itum cini nesi hala nang ke cak abang pan ling si ini ke kroy do nang itum kroy nak lo ke non ke ning kan si ka plen pelang bodi kroy nak lo thang dak lemun an ke non hala master proxy kebra hini ve tribal itum ke long do Lato mapan dormoha kipik lakado e master domanta cikroyon suri plikep adormoha pikado e domanta suri plikep ando suri plikep pilo laban suri plikep pila hala tribal domhan sila bang tokeba ini tribal dom kon lang de long don bang lak in koira pila suri nerkep lak in koira pila suri nerkep cikroyon long don di karbia tu lapen hala kici atum bang paroi suri sira bang paroi nira progner kep lagi thom atum ko an magelong hala tum achiklo jon wangsi uti pora lak pora suri hini hala tum dor malong umana poisa lola ili tuma poisa ili tuma poisa si hala kici atum cerai jatuh nonta itu cini dundi la so poisa benar belum bang laga ha India government tribal welfare a fund pensi ke van tribal welfare ministry tribal atum apat posila bang so poisa nang lolo sita nyon ke long ke tribal atum ke lak in koyo phi ke long dum hala tribal kali atum ke kuti pora lak pora suri hini hala to mang long tu nang gecak mesen sen masih tum pidun lo vote ta pidun lo amanon ke itung ke pobat nang itu master ke claim thik atum ave pumada ko do kan te master ke claim de master ni ke claim thik atum ta do lang kan te seta nang itu da ke not da claim dun di pu seta Chohang dun seta nang pipe bangke
ako nang pipili din la election nang cakle di anta nang pipi tapi bosin nang pipi dato at hema hala BJP atong tipu ke rai bela tumke la aking pak pensinan chon la tumke bamun la tumke ring media phansi la tum kam kem chot nang ji no pak akam la iking iripen ke kem akam si hala tum kem chot nang pu si pu master ceplang la lut han nang pu pe la si itum han master akam dan nang pipi dat nong